yang telah menyertai langkah kita semua untuk hadir dan berkumpul di Masjid Nurul Amanah Sengkang dalam rangka bersama-sama mengikuti peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, salam dan salawat semoga tetap tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah membawa umat manusia dari alam kegelapan menuju ke alam yang terang benderang. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengawali acara kita pada malam hari ini, kami mengajak kepada seluruh hadirin sekalian untuk bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Keberkahan surat Al-Fatihah teruntuk kita semuanya yang hadir. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk acara pertama pada malam hari ini, dengan khusyuk dan penuh keikhlasan, kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Qari Muhammad Saifullah Yunus, S.Pd.I., K.R. Dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian tadi kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang dikumandangkan oleh Qari Muhammad Saifullah Yunus. Kepadanya kami ucapkan terima kasih, pahala bagi orang yang membacanya dan pahala bagi orang yang mendengarkan. Untuk selanjutnya, laporan panitia pelaksana yang akan disampaikan oleh Bapak Mase, S.Ag. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hormati, kita muliakan bersama alena Ustaz Haji Lukman Hasyim, S.Pd., M.A., selaku pembawa hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid ini, Masjid Nurul Amanah Sengkang. Kita hormati, kita muliakan bersama alena tomalebbiki Drs. Datu Manusa, S.Sos., selaku Sekretaris Pembangunan Masjid Nurul Amanah Sawerigading. Kita hormati, kita muliakan bersama para pengurus pembangunan masjid yang menyempatkan diri hadir. Kita hormati, kita muliakan bersama para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir. Kita muliakan, kita hormati bersama para anggota majelis taklim yang datang dari berbagai masjid. Kita hormati, kita muliakan bersama para undangan, hadirin dan hadirat yang sama-sama dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, salatan wa salaman ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sepatutnya pada saat yang berbahagia ini kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah masih berikan kita hidayah sehingga kita bersama-sama hadir di masjid yang penuh keberkahan ini, tentunya dalam rangka menghadiri undangan panitia mengikuti peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat berserta salam kita kirimkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Jamaah Isra Mi'raj dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya diberi amanah oleh panitia peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan sepatah kata kepada kita semua. Olehnya itu, saya mewakili panitia peringatan Isra Mi'raj mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh hadirin atas kesediaannya, kesempatannya untuk hadir bersama-sama di masjid yang penuh keberkahan ini. Juga ucapan terima kasih kepada seluruh pihak yang ikut berpartisipasi menyukseskan acara ini, tentunya para donatur jamaah yang menyumbangkan atau berpartisipasi membawa ala kadarnya, dalam hal ini berupa kue atau kotak yang kita bisa nikmati nanti pada saatnya. Juga tentunya pada kegiatan pada malam hari ini tidak menutup kemungkinan ada sesuatu hal yang tidak berkenan pada seluruh hadirin. Olehnya itu, saya mewakili panitia mohon dimaafkan. Selanjutnya, saya juga diberi amanah di Masjid Nur Amanah ini untuk menyampaikan beberapa hal yang berkaitan dengan pembangunan Masjid Amanah Jalan Sawerigading atau Masjid Amanah Sawerigading. Pertama, bahwa alhamdulillah wa syukurillah, berkat sumbangsih para jamaah donatur, pembangunan masjid kita di sana sudah berjalan dengan baik dan bisa kita saksikan kalau kita lewat di Jalan Sawerigading, tepatnya di sebelah utara lampu merah Jalan Srikaya. Kemudian selanjutnya, dalam pembangunan tersebut, kita sudah saksikan, sudah boleh dikata sudah hampir melewati tahap 50%. Dan kami dari panitia menginginkan supaya masjid itu bisa ditempati, insya Allah, pada bulan suci Ramadan nanti. Olehnya itu, kami memohon doanya kepada seluruh jamaah. Mudah-mudahan masjid tersebut kita bisa tempati salat tarwih di bulan suci yang akan datang. Kemudian selanjutnya juga tentunya dari panitia masih sangat mengharapkan sumbangsih, sumbangan para donatur jamaah yang berkaitan dengan pembangunan tersebut, baik sumbangan berupa dana, begitu pula berupa material. Yang menurut informasi dari panitia bahwa material yang dibutuhkan sekarang yang sangat mendesak yaitu kebutuhan semen yang kurang lebih 300 sak. Sehingga kami memberikan peluang kepada seluruh jamaah donatur yang berkeinginan untuk menambah investasi akhirat, silakan menghubungi panitia, kami membuka pelelangan kurang lebih 300 sak semen. Kemudian yang kedua, panitia memprogramkan di sana pelelangan mimbar. Ada mimbar yang kita pesan dengan harga 10 juta. Bagi jamaah yang berkeinginan untuk melelang atau menanggung pembelian mimbar tersebut seharga 10 juta, yang dalam waktu dekat ini sudah akan dikirim ke Sengkang dari Jawa. Kemudian selanjutnya juga tentunya dari kita semuanya sangat mengharapkan partisipasi dan bahkan bisa mengajak saudara-saudara kita untuk bersama-sama membantu kami dalam pembangunan masjid tersebut. Dan kita bersama-sama pada malam hari ini, alena to malebbiki Undatu selaku sekretaris pembangunan masjid di sana, kita bersama-sama di masjid ini. Kemudian selanjutnya, tentunya juga tidak lupa kita menyampaikan banyak terima kasih kepada seluruh donatur penyumbang yang menyumbang berpartisipasi di masjid ini, Masjid Nurul Amanah, Jalan Maluku. Dan juga tentunya yang berpartisipasi dalam operasional tahfiz Al-Quran Masjid Nurul Amanah ini dan juga panti asuhannya yang bantuannya itu setiap saat datang dari jamaah donatur, baik berupa uang tunai, begitu pula berupa sumbangan makanan siap saji yang disumbangkan di panti asuhan Nurul Amanah ini. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah tadi kita dengarkan bersama sepatah kata dari panitia pelaksana. Kepadanya kami mengucapkan terima kasih. Dan untuk selanjutnya, bersama-sama kita akan menyimak dan mendengarkan uraian hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilanjutkan dengan pembacaan doa nantinya yang akan disampaikan atau dibawakan oleh Al-Mukarram Al Ustaz Haji Lukmanul Hasyim, S.PTI., M.A., Direktur Pondok Tahfizul Quran Al Hasyimiyah Masete, Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepada Al Ustaz, al-an falyatafaddal masykuran wa ma'juran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukki sipada nawareng adisingeng, awatangeng, natopada engkasi nappitotoreng manengngi Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onroang mabbarakkae dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi niat madecetta papole seddi gau madeceng iyewe, nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai appalang malliccung-liccung, saba'ni nato salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta napanonnoi Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, nennia puang malebbiki engka hadere. Hampir setiap tahun kita melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj. Kira-kira engka ri pallawangetta de'na nisseng rekengngi makkeda kasiaga na iya mammiraja sipongekku tuo. Iyako irapi si uleng miraja pada-pada iya to sukkuru si, sehingga mega ladde'ni rupanna pura yengkalinga. Mappammula iyaro perjalananna Nabitta, melo ipa Isra, melo mammiraja, lettu lesu pe mappole ammirajakengnge. Na iyaro peristiwa Isra wal Mi'raj, kalau mau dikaji, sining tomatoa malebbiki engka hadere, luar biasa hikmah di balik peristiwa ini. Jadi, iya wenniwe to melo mabbicara hikmah. Ale malebbina Nabitta sebelum diberangkatkan Isra wal Mi'raj, itu diadakan pembedahan dada. Ya, ibella iyarona. Ada yang mengatakan pembedahan dada itu terjadi sebanyak tiga kali. Pertama, pembedahan dada itu diawali di umur 4 tahun, kurang lebih. Beccu mupi Nabitta. Masih dalam pengasuhan alena Halimatus Sa'diyah. Apa iyatu Nabitta, wettunna jaji, sining tomatoa malebbiki engka hadere, iyaro ambo'na nenena Nabitta, maksud saya alena Abdul Muttalib, nasarakkangngi iyaro appona lokko alena Halimatus Sa'diyah. Apa iyaro Nabitta de' nullei emma'na pasusui nasaba iyakko nagendongngi Nabitta terrisi. Magi naterri ro benena Nabitta ko nagendongngi, maksudnya emma'na Nabitta ro, ko nagendongngi ro Nabitta naterri saba tappa ningngerrasi kasi lakkainna makkeda, "We, Anakku jaji de tonga gaga ambo'na. Ka iyaro Nabitta nappai duampulengngi tampu'na namate bapakna, namate ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi dia lahir dalam keadaan yatim. Nah, sehingga iyaro nangnge Nabitta iya ko iriwa siko ma'na kasi lo pasusui, terri si nasaba ningerra si lakkenna makkeda, "We anakku, de tonga gaga ambo'na." Pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibah, seorang budak, sini tomatoa malebbi kengke hadiri, tidak lama kemudian diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Okkoni Halimatus Sa'diyah kurang lebih 5 tahun monro koro. Jadi umur 4 tahun, ale malebbi Nabitta diadakan pembedahan dada. Aga kattani roni paccinya ro, na sini tomatoa malebbi kengke hadiri, ada bintik hitam dibuka itu di hatinya, engka koro yallai. Aga iyaro bintik hitangnge, nakkitaurengngi ko iyaro nonroe ro maccikke setang natama pengarunna setangnge ri lalenna atinna Nabitta. Maka ini dibuka. Surekkommeng iyaro Nabitta ro de nakennai pengaruh asyaitan. Supaya terjaga kesuciannya. Ya, makanya Nabi itu dikatakan Nabi yang maksum, Nabi yang terjaga. Nah, terus yang kedua, wettunna melo yutusu mancaji surona Puang Allah Ta'ala. Ya. Kenapa lagi sini tu tobeke paccingi siatinna ro? Barekkuammengngi kuat menghadapi penerimaan wahyu di umur kurang lebih 40 tahun. Terus yang ketiga, pembedahan dada dilakukan wettunna namelo ipammiraja. Nah, pertanyaannya kemudian, macarepa giro atinna Nabitta ripaccingi? Alasannya tidak. Iya ko anu mapaccing, naipaccingi mancaji mi tattamba paccinna. Ini menjadi hikmah buat kita semua, makkeda iyaro ko to melo siolo Puang Allah Ta'ala, sikanja'na ipaccingi ati. Iya ko mapaccing atina to siolo Puang Allah Ta'ala, pa insya Allah makanja inia'e. Apa iyatu ko idi gambaranna, as-salatu mi'rajul mu'minin. Ya, iyatu idi sebenarnya mirajatta sempajangnge. Ya, mirajanna to mateppe'e okko sempajangnge. Makanya sebelumna iyaro to Isra bettuanna ipammirajaki, to melo massempajang, pertama yang ditekankan di sini adalah tapakanjaki niatta, paccingi atitta. Iya ko mapaccingi atie na makanja nia makkasiliang, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Itulah pentingnya niat. Yakkungka tau massempajang na makanja mo niatna na karena Puang Allah Ta'ala, Puangnge murusu isi ibadah sempajatta lettu selesai. Makkotoro ko tu mappuasa, makkotoro yakko tu mahajji, seluruh ibadah ipakanjaki niatta, insya Allah natulungi Puang Allah Ta'ala. Nah, ini niat penting. Makanya sini teman-teman bikin, jadi yang membedakan ibadah itu dengan bukan ibadah adalah persoalan an-niyah. Pada mui ko to massempajang na de to mannia, pada mitu ko olahragaki. Mappada cemmewe, tellu cemme. Cemme ele karaweng. Iye cemme ele karawengngewe, loki cemme, de ta cemme, idi mato makebbong. Kan makkoiro. Nah, engka to yaseng sunnaki cemme. Bettuanna iya ko cemmeki, ipagau ero cemme, melo lo majjuma atau cemme jolo. Makkiappalangngi cemmeta. Nasaba isunnakki cemme. Isunnakki cemme lo malleppe. Bettuanna makkiappalangngi ero cemmeta ro. Eke engka to cemme, de na cocok, de ni pagau. Yaseng mandi wajib, ko puraki mammusu. Nah, iyanaro, okkoniro monro bedana ro, anniatta ro, nigi-nigi tau de naniat na cemme, sementara dia mandi wajib, maka dianggap mandinya tidak sah mandi wajibnya. Nah, naseng tauwe cemme junnu. Makkero. Nah, ternyata iyaro persoalan yang nggak biasa mi, mega mopa kasi ro siji selletta, de ni secemme junnu e. Iya, engka to biasa makkutana saya cemme, Ustaz, yang penting semma sampo na. Malah justru ada ulama mengatakan tak boleh diganggu air yang akan dimandi untuk mandi junub. Pakai sabun pun tak boleh. Iya. Nasaba iya mesti pakai maci, bukan mandi biasa. Ini mandi wajib. Iya, hati-hati ki. Nah, makanya itu cemme jennu'e, pasisalai cemme biasae, ku monro nia'na. Nah, nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari. Nah, ling itu ko to majjenne, nawaitul wudu'a. Wakkatta majjenne e. Ya. Li raf'il hadatsil, untuk pertarakka haddese'ku, asgari, hadas kecil. Ya, ko to majjenne. Tapi ko to cemme, li raf'il hadatsil akbari. Nah, saba ye junnukekki. Ya, banyak sebabnya orang menjadi junub. Ya, ini penting. Mega tau maderri de naperhatikan iyaro. Mala yakko engka tau junnukeng nalele jokka-jokka ko tu pallawangnge lo pasae lo keka, sininna iyatu tanae nalejja'i mattanro-tanro maneng jolona Puang Allah Ta'ala. Ini penting sih. Iya, makanya itu kanja'na sikola agamae, mappamula yaseng sanawiyah kelas siddi, engka pelajari yaseng at-taharah. Nah, jero jolo ya guriro. Kelas siddi ki fikih, pelajaran bab 1, taharah. Nah, cara apa situ? Cara mandi wajib, cara berwudu, ini penting. Ya, seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadir. Jadi, perlunna iyaro yasengnge ipakanjaki niatta melo siulu Puang Allah Ta'ala. Na iya ko engka tau makkasiwiang tuli na makanja mu niatna ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah salah satu yang menentukan diterimanya ibadahnya orang itu bergantung innamal a'malu binniyat. Itu. Seterusnya, pura nangero ibadah dadanya ale malebbi Nabitta, barulah diisi dengan iman. Ini sebelum berangkat. Kenapa diisi iman? De'gaga pakkasiwiang yulle pagau narekko tania teppe. Tabe. Massempajang, mappuasa, ina diga teppe ta marejjing. Mala iya ko engka tau de namateppe, sini tomatoa bikengke hadere, marommo ero mancaji balimi. Nateppe maneng mi tu pajokkaki lo masigi e, teppe mi paloki melo marengkalinga, teppe e natollo masigi mabbere jama. Ih, yakkatte moto tengnga benni sewada-wada Puang Allah Ta'ala itu karena iman. Ini pentingnya teppe e. Nah, itu teppe e tabe. Ijagai topa tu, Pak, marommo massu muttama. Nassabari teppe e yulle pasisala anu majae sibawa madecengnge. Yulle mpelai, sisala agamata iye. Iye. Degaga pakkasiwiang, insya Allah marejjingi pagau narekko engka teppe'na natitta iye. Makanya iman ini perlu selalu dijaga. Bagaimana cara menjaganya? Ah, termasuk tolo maringkalinga pada-pada iye. Momen yang luar biasa, peringatan Isra Mi'raj, tambai wi paddisengngeng, bolo-boloi teppe'e. Biasa urampe makkeda, iya nengka teppe'ta tu de tabolo-bolo, de tamaringkaling-kalinga, pada-pada bunga-bunga itu, engka nengka na makkelle. Iya nakkelle na mati labai. Magi ji tu sappo desa nengka wita siki lo masigi e, nasake na je megorangi, jama-jamangi to pakkuaki. Nasai lennye teppe'e. Iya. Nah, itu pasisalai tauwe. Tania tu amegangenna waramparanna tauwe narajin lo masigi e, tania. Tania acawekenna bolana tauwe lo masigi na marommo lo masigi e, tania. Iya. Tapi aga pale? Teppe. Nah, itu. Nah, siapakah yang memberikan iman ini? Allah. Tania rupa tauwe malengngi teppe, tania ustaz e, tania panrita e, tapi Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko engka tau yare teppe itu bagian daripada manusia pilihan. Siapa yang memberikan? Allah. Nah, seterusnya, iya ko melo engka makanja di teppetta sini tu to pikir engka ero teppe e sebelum terjadi perjalanan, ini adalah usaha. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus naik ke atas juga masjid, turun juga sampai ke masjid. Dari masjid ke masjid. Artinya apa? Dalam beraktivitas aja lalo tallupai masigi. Yako pura sijama jemal-jemal linota, tinggal si masigi. Aga lo masigi e? Nomoro siddi tollo makkasiwiyang. Yang kedua, urusu'i masigi e. Saya dengarkan tadi ini luar biasa alena panitia termasuk Haji Abbas di sini, luar biasa. Siagani masigi ro? Hah? Cinampa mi je najaji. Ya. Biasa engka mato maderri lo makkutana-kutana ko pesantren taro. Ya, pada-padaki membina pesantren, nasa aga je tagoreng-goreng ustaz pesantren, wih, cinampa seddi tappa. Ih, jadi sih. Kada ka detto je namega ipake ciddi mua. Makkeda aga daku, pakanjaki niatta murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Iyana makanja mo nia e murusu agamana Puangnge, na Puangnge pakedo manengngi tauwe, Puangnge murusui. Puangnge tulukki. Bahkan boleh saya katakan, asal makanja niatta, aja na muragu. Iya. Aja na muragu. Jadi tabe, iyaro ilalenna sappa-sappa dalleta iyewe. Tadi engka teppe, yang kedua engka topa tu usaha. Pada-pada muinang ero usahana panitiae napalettukaki. Apa ko desi de napodakki, ditissengi. Iyaro pappakedona Puang Allah Ta'ala, Puangnge mani missengi napakedoki lo mabberengi warang paratta, mabbere semmeng, mabbere aga. Puang Allah Ta'ala mani. Ya, makkotoro usahata ye. Tabe, berusaha dalam hidup ini mencari rezeki seluruh aktivitas. Iya, narekko tania teppe marommo ipasigaru-garu jama-jama sappa-sappa dalle. Inilah pentingnya iman dalam beraktivitas. Jadi maderri engka tau tu kedela magi je mujami tu jama-jamangnge na dini sicocoki agamata itu nasai makko manenni tau indi. Te. Masolani ko makkuro. Magi nasaba deni ga teppe jadi makkeda, makko manenni tau. Dena ni palisu ri Puang Allah Ta'ala makkeda we, cacci Puang Allah Ta'ala ye. Tapi coba gari di mana ke hadir? Ri seseni itu mateppe. Iya kongka napagau tau na sisala agamata, mappikkiriki tu la, maji kasi nangka napagau iya makkuro. Ini manenna mitai, padahal tania dipagaui. Apalagi kalau dalam lingkup keluargata. Na iya makkuke atutongengngi lino, Pak, mabela te pole teppe ada mumaliki, upada memenni. Iye, ina tania teppe makkuke da samake, iyaro lino makkukewe semakin tua semakin cantik. Dunia sekarang ini semakin tua semakin menarik hati. Lino makkuke, Pak. Tidak sedikit orang larut dengan dunia. Lino matteru, moto lino, esso tangasso lino, to asra, latu tengah benni, lino matteru. Kenapa? Mengejar dunia begitu tarikannya luar biasa. Tapi idi sesena to mateppe. Ipagau matoi linota, de na yulle mallupai sempajatta. Ipagau matoi linoe, isseng pasisala, oh, de na cocok mata. Namo pekko egana isaro, tapi rissengi makkeda sicoco agamata, engka teppe'ta, mo mega isaro, de, de. Apa tu ringke teppe'e? Ini penting. Nah, seterusnya. Jadi, yakko beraktivitas ki, Bapak yang hadir, ingerangi dari masjid ke masjid. Tala tesara masigi e, iyanatu yakko tollo masigi e, mega sebenarnya barakka ilolongeng tu. Nomoro siddi ko tollo masigi e, ibadah. Tollo makkasiwiang. Yang kedua, ko tollo masigi e, tollo maringkalinga. Na iyaro ko tollo maringkalinga itu penting. Nabaca nangnge pangaji, "Utlu ma uhiya," agguriwi naseng ero, tuntu ero yasengnge aggura, baca ero kitta ero. Aqimis shalah, nappa ko massempajang. Bettuanna de nulle coco'i pakkasiwiangnge narekko de gaga paddissengeng. Nah, itu kanya ko tollo maringkalinga. Yako engka tau tuli nala saro masigi, lao marengkalinga, naurusu toi bangunanna, pekko carana najaji masigi, insya Allah. Saya ingin meyakinkan bahwa sisala ji tu ko masigi sibawa ko bola, sisala. Iya ko bola manessai salai. Iya. Tette tasalai. Engka lalo kasi tau, de nagenna siminggu nonroi bolana, pa namate. Apa pole bali bolana, bici nasai masala-sala mette bolamu itandi. Jadi pekkoni pada salo makkutana-kutana. Dondo silo makkutana, kadewe kajero bolae we nappi siminggu yonreng namate ibu kasi e. Makkeda toni to yonroi makkutana sai masalah tettongi jadirinna. Makkeda punna bola taddampengi kawa, bola batu. Tennia bola aju. Makkeda sanroe, olo denre pumufaui. Makkeda waseng matokki naseng jago, jaji de to fau, makkeda, de ko makkuero faui, bola batu ka, bola aju ka. Nah, aku dia. Itu banyak kasus terjadi seperti itu. Tania ba makkeda cerita tania, engka lo bola aga. Iya makkasia, esso matena, besoknya engkai nurena nasuro lo bola, naseng. Nasuro ka jia mureku sas makkutana-kutana, kemagi naseng. Iya jero bola kasi turi nonroi malasa, ina tu mate naseng tiwenni. Kamagi pale naseng, engka je geri pettenna masalah pasang. Makkeda ka iya muji makkasia tiwenni, ko wite pettenna de to gaga tappa satitti, mallebba maneng mua. Podangngi ro engka kasi nautu suru lelo kelo makkutana jolo ku ustaz e. Makkeda ka iya ko iya seddi makanja maneng mua pettenna pa, mallebba maneng mui. Cobanna tappa satitti masalai. Kanja maneng mua. Nasabbi ko yaseng saka, ko iya aja to pikkiriki ro apa aga nalo loko tettai bolae. Aja lalo tasalangi bolae. Utakkaburuki ni kada ka aja musalangi bolae. Iyaro musalaro mulemu, Pak, melo mani mati mupompa jaji bolamu. Magi tenna mitta na mujami nappa munrui. Bara mitti te munrui. Memang no mate. Ini intermezzo saja, Pak sekalian. Jadi, waringi wajai berpikir sini to pikir kaja. Jadi intinya makkoi, iya ko bola tette tasalai. Iya tosi iya ko masigi, pena i malampe umuru e, pena macawe tosi lau iyaro bolata napassediangi Puang Allah Ta'ala. Gitu, kan begitu? Iya ko engka umuru'na 80 taung, ai, bettuanna cawe-cawe itu, Pak. Aja kamma maloppo bolata ko lino, de'ga bolata matu salimunri. Rugi loppo kitu. Apa iya de'na pajoppo iya na ko 80 taung, ai, macawe ni tu mabbau tana ni. Bettuanna tabe, lebbi mui ku appa bitaurengngi. Iya ko engka tau mabbangung bola, mabbangung masigi, nalatoi sara bolana ko lino, nalatoi sara bolana salimunrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda, iya wettuewe semakin berjalan waktu, semakin dekat ditinggalkan rumah, semakin dekat akan didatangi rumah yang Allah siapkan. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi malai sara bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah dibangunkan rumah nanti di surga. Yang kedua, iya tu bola ibangun, Pak, namo siaga ongkoso'na, tette isalai. Tingerangi, mu mammiliar. Mu mammiliar pekko carana ro bangun bolata sampai ke seperti surga. Tapi yakin dan percaya, musti tasalai. Mu mammiliar. Tapi bolata insya Allah, yonroi matu manennungeng. De'na gaya seccapa'na makkeda siko muda de'. Iyaro bolana napassadiangi Puang Allah Ta'ala suruga pammasena, iya ko mateppe mukki, insya Allah manennungeng yonroi matu. De'ni sala-salaina. Jadi engka tau matti makkeda, "We, Puang, magi ji na de'ga bolaku kasiya e, na mega bolaku ko lino tattale-tale. Engka ko Makassar, engka to ko Pangkep, engka to ko Maros, engka to ko Sidrap. Magi na mega ladde bolata? Nasekkang mega to beneku." Kalau Jadi, nasaba mape de gaga bolaku Puang okko sori munri kali, na de nengka turusui bolana Puang Allah Ta'ala. De nengka mualai sara bolaku ko lino, jadi de gaga bolamu makkukkuewe. Nauzubillah min zalik. Celaka yang luar biasa, orang membangun rumah sekian, engka metto tau, Pak, wai, mega bolana ko lino. Engka tu pura waccurita aja na tepposenna. Iya, siattauni napodangnga ero, makkeda, lebbi 40 bola, Ustaz, bolata, napodangnga. Lebbi 40 bolata, Ustaz, yappassewang. Lebbi 40 napassewang, itu berapa tahun yang lalu. Pokoknya ini kayak balu alai sibeli. Magana cilakana ko de gaga bolata ko sori munri. Nappani sukkuruki, Bu, nengka mopa tau melo malai sara murusui agamana Puangnge mabbangung masigi napodakki. Jadi ini bani. Jadi ingat masjid. Di samping membangun masjid, ramaikan masjid dengan sholat berjamaah. Iya ko engka tau pabbere jama, insya Allah pura makkoi ko melo naccappuri jama. Amatiangenna. Iya, kalima sasiwenni pa ye. Masigi bola, masigi bola, apalagi ko macoco hari Isya, usahakan tu masjid rumah, masjid rumah. Kalima sasiwenni pura makkoi ko taniaki ko tangngana madecengi mati. Imma gi melo mabbere jama, pole mabbere jama, okko gi masigi e, melo gi massempajang, pura gi massempajang, makko tu ko mabbere jama, insya Allah akan husnul khatimah. Jadi termasuk hikmahna iye, magiro Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus naik lagi sampai mendapati Baitul Ma'mur, masigitna malaikatna Puang Allah Ta'ala. Begitu selesai menerima perintah salat, turun lagi kembali ke Masjidil Haram di Makkah. Dari masjid ke masjid. Setelah dari masjid ke masjid, Bapak sekalian, jadi hikmah yang pertama tadi dengan pekanjaki niatta, insya Allah bekkotor teppe'ta. Gangkana to berusaha, iya ko to berusaha, ingerrangi dari masjid ke masjid. Weddingngi isise iyaro nasaba tullo masigi maringkalinga. Wedding isise ro makkeda, "Oh, de nasicocoki agamata iye. Oh, iye mi cocok e. Cedde mi barakka nappala kasanna iye, nange sarona tapi nasaba teppa sede, namo cedde mi ko mabbarakka mui. Engka maka ega, tapi de nasicocoki paddissengetta, agamata sibawa teppetta kede de. Namo mega kasi, iya ko de nasi agamata tabe." Aja na jolo. Makkero. Engka mato tau, Bu, tabe, napasiluta-luta maneng, degaga yaseng nasa. Mala engka tau nattungka betto naisseng, kelo ujasi pakakko jettu. Napajokka matoi, yang penting untung. Makanya bersyukurlah kita ini. Narengi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Ya. Seterusnya, Bapak yang hadir. Disampai nang itu majjama tolo masigi e, terus Nabi dari Masjid ke Masjid Aqsa ila Sidratil Muntaha. Artinya apa? Iya ko tu pura na makkalawa, tu pura berusaha, tawakkal ala Allah. Serahkan Puang Allah Ta'ala. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Bagaimana tawakal berserah diri ini? Ah, kuni sempajang ini. Makanya itu kutu massempajang, pura kita kabbere, engka yaseng doa iftitah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iya. Sempajakku Puangnge, ibadahku Puangnge, pengorbanakku Puangnge, amatiakku Puangnge, atutungekku Puangnge, lillahi rabbil alamin. Muserahkan malori. Ini tawakal. Makanya orang yang sholatnya terjaga, makanja sempajanna, najagai sempajanna, natulututi sempajanna, mopi ko rejjinna sussae, russae, kennengngi ujian, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya karena selalu serahkan dirinya kepada Allah. Silakan lihat, Pak. Saya teringat engka seddi tau Bapak Ibu yang hadir, nakenna musibah anakna. Silalo-lalona je irita anak e naseng ustaz. Jokka nantara pammotoro loko jama-jamanna kasi ko rumah sakit. Magi tappa kecelakaan wi, mate. Termasuk saudara saya, engka ro dekku mappagguru ko TK, tette 7 ele, alena mo mebbuareng eteng, to manre-manre sibawa jamaah e. Tette 10 okki lalenna pakaranganna sikolae, magi nengka guru mammotoro tama, engka anana nagandeng riolo, iyaro anak biccu e magi wettu namelo no, naputai gasna motoro e. Luttu motoro e, napasileppu silessurengnge. Padahal 1 jam kemudian de kasi nengka namaega nalisu ri pammasena Puang. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Mega curita. Engka nasalangi ro pammotoro e makkeda aja. Pura natoro Puang Allah Ta'ala iye. Aja naga tasassala. Degaga sala kue. Namo luttu motoro e ko dega silessurengnge. Taroni naleppu ko deto namarigaga. Kan begitu, Pak. Jadi, upammekko maneng iyaro sininna to mabbicarae, termasuk to matoae. Wettunna kejadian, deni pula to matoae. Magi nalettu rumah sakit 1 jam kemudian mate. Engka nakasi maka to pakanjaki bateta podangi to matoae, indoe. Atau mopi kasi. Tappa makkeda indoe, makkotosi ro nak pabberena Puang, angka metto mitu paggerisina. Selesai persoalan. Iyana to maccamu mappalisu, insya Allah barakka'na sempajang itu ko tuli makanja itu ripalisu Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang bagus sholatnya, Pak, insya Allah tidak banyak pusing dalam hidupnya. Iya. Tania itu warang-parangnge patennangi tau, tania, tania itu jabatangnge patennangi, mega tau mega warang-paranna, Pak, dena tennang. Idi mi makkeda, "Wih, kanja, Pak, nyameng, Pak." Wih, nyameng payanu mabbalu oto, kong katarala. Itu sisala tu. Silakan coba sekalian. Tenang, Bapak, di sini tu, Bapak bikin kayak jadi. Turing kayo roh kade, pura natoro Puang Allah Ta'ala, selesai. Saya kurang lebih 1 bulan yang lalu diundang ceramah di Sangatta, Kalimantan. Makassar ke Samarinda, naik pesawat besar. Samarinda lagi, lao Sangatta, wih, kappala juru-juru yola. Atu bebiccu e. Mama, nappa ku ya maola kappala juru-juru ye. Aruani panumpanna. Tapi iya siro dipateddeki nyawata kada, insya Allah. Baca ro paddoanna minri pesawat e, baca Ayatul Kursi. Iya ko kedo si pesawat kada de, ko totoku mate ka ye. Balisu di bawah, ku turi pikir-pikir kalau Muhammad, Muhammad, masessaki ye. Ai, masessaki. Tiba hari Sabtu sore di Sangatta, ceramah malam Ahad takziah, 11.30 tinggalkan lagi Sangatta, bergeser ke Samarinda. Antara oto 6 janna. Karena harus tiba di bandara 4.30 subuh hari Ahad. 6.30 terbang, bergeser Makassar, Makassar harus tiba di Berru, ada kegiatan di Berru hari Ahad. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, turingkiri kade-kade de, pura mana atau lupuangnge, iyaro tu pateddaki keyakinan tedi, engka yaseng millo doang. Aduh. Ero keyakinan tedi lo. Apa ko makkedaki sininna tu mappasawai buangnge mate de, kan? Kejadian salah satu pesawat, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah. Nih. Taddennai pesawat e, engka seddi penumpang naselamatkan Puang Allah Ta'ala. Sampai-sampai penumpangnya yolli, iwawancaraiwi. Aga tabaca-baca, Pak, naseng. Itu diwawancara di acara Kick Andy. Ada acara itu di TV, Kick Andy. Itani makkeda, aga tapake-pake, Pak, sampai Anda ini bisa selamat dari maut besar? Apa jawabannya? Saya katanya tidak pernah tinggalkan Ayatul Kursi. Mau tinggalkan rumah Ayatul Kursi, mau naik kendaraan Ayatul Kursi. Tapi makanya itulah yang menyebabkan Anda diselamatkan oleh Allah. Ini keyakinan. Iya. Ya. Jadi, saya yakin insya Allah diberkahi sempajang. Ya, kita ini akan semua kembali kepada Allah. Jadi, ya, ko engka tau beraktivitas na macca mo mappalisu, pabbalu na macca mappalisu, cedde tala pangelli, mega tala pangelli, de tapusing. Silakan coba. Iya, na pura nabilang, alhamdulillah. Sikumitu dalle kusse. Itu. Tapi iya ko pura nabilang sih, mana apa na cedde iya? Ai, matengnga-tengnga si kapa toko inukka bapakna nae. Na cedde lakkena, aga ji makkeda memang, itu cedde mila pangelli. Apa matengnga muka toko. Makkeda lakkena, milimu bukan sa, de utampai. Ku iya nasi utampa yolo. Niga na cedde saba magai nallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Ini penting, makanya Bapak Ibu hadir, itulah pentingnya juga doa. Iyana sempajangnge, aga karena Pak doangku itu sempajang itu hampir semua bacaan dalam sholat itu nilainya doa. Dan ingat sini teman-teman lebih kengke ajari. Mappekko bateta berusaha massempajang serahkan Puangnge dan kita pun akan juga kembali menghadap Allah. Mate manekki matu acappakenna pai. Tinggal rame mangi. Engka ma mappikiri metu mannennungeng tabe. Tabe. Tettekki mate ye, lalessi mate ye. Ye. Makanya sekarang persoalannya apa? Benahi diri sebelum kembali menghadap Allah. Tala memang ni sara aleta makkukkuewe. Tadi pagi itu jam 10 saya takziah di Lise. Siaga umuru'na to matewe, lebih 100, Pak. 70 lagi tasukkuru. Tapi iya mega onre matakziah, kepala enam mi lo yawa. Iya mega, Pak. Balalo runtu iyaro 70, aja mena 80-na, lebih-lebih 100, jarang. Yang banyak 60 ke bawah. Iya. Nasamanna je irimu menite mogu. Jadi melo kapolaki makkeda, tasarrai minni aleta. Tasarrai minni aleta makkukkuewe sebelumna nasarraiki pakkampongnge. Pekko yaseng sarrai alewe, tabe. De to je tu na de nirennu atau isalai, tapi ko iya rennu tenrennu je tu. Makko massu'na bacaku. Akkamma tarennuangngi wijatta massumbangengngi, namakurangi dalle'na wettunna alena. Makkoro. Iyare'ga makkeda engka moi matu wija-wija massumbangekka, pekkoni kono toppoki keddi. Jadi melo kapolaki pake tabbulu, tattuo, engka masawala, abbareang memenni. Talamini tawata. Saya selalu cerita itu orang Belawa cerita begini. Iyaro naseng Ustaz Sipul ni masigi e, wettunna naseng naseddi-seddi alena makkeda melo naje mate. Nasuro pasipulunni anakna. Sipulunni nak, apa mena naseng macawe naje nasengngi mabela ni upulai. Macawe ni melo wangujui. Makkeda anana jadi miki pale maga Pak Haji naseng meni bage-bage mana ina engka narengngi Puang Allah Taala, mina bagai. Sudah memenni. Idi tudanni anakna, kali idi male galungnge. Kurui, engki sure'na. Idi male dare'e, engki sure'na. Idi male bolae, engki sure'na. Tapi engka mette ciddi, purani bage, engka mette ciddi. Pak Menteri tongeng toje tu engka wija tacciddi pada cibah. Magi cibae? Mangoa. Wih, didi gani itu pura yaring ke, pakanja-kanja ki pura pura ko tipak bini. Siaga di mucappu tu. Coba. Jadi makkeda nangnge siddi aga melo takkutananna. Makkeda magi de tabage ro galungnge lebbi siddi hetto. Makkeda bapakna, de ubage ro nak tawaku iyaro. Makkeda anakna, he, meloki ga maggalung na matoani te. Makkeda si bapakna, de jo mi maggalung na iyaro galungnge melo ibalu sesa ni abbaungeng masigi. Sesanna iyaro nigi-nigi imang iya toro male ise'na. Makkeda maneng kata pakkoro, keda, he, ko mate ka nak baja sangadi mallupai ka, taro nak mallupai, nampe wala minni tawaku. Te. Iyapa ko mallupai ka nak, taro ni mallupai ka, apa nampe naseng wala minni tawaku, nangka matoji tu bagiakki. Wakkitaurengngi naseng nak, Ubagiang maneng iyewe, naluru matu mate ka bae sangadi tallupaika. De naga pada-pada cilakangnge, na iya manrasa-rasa ini. Iya yasengnge pabbage macca. Engka to tu pabbage lebbo. Tabe. Isemesengngi pabbage lebbo. Nabagiang maneng anakna. Depa namate namasessa, Pak. Meni tama rumah sakit, degaga anakna memmongkosoki. Ini kejadian, Pak. Sampai saya ditelepon itu. Podanni anakna kede, olireng anak ustaz e. Ero pole Massepe. Buccu itu pole Massepe. Jadi mattelpon ero anakna, kai magi Pak Haji naseng, nolliki makku, noki mi jolo naseng, di naseng nolliki. Kaga naseng penting je naseng, kasiaga nasuro. Jaji anangnge lona, menrenna, narenrenna ero anakna ro. Tama kemarae, deni kesini lai, sudah ratusan tahun juga umurnya. Kacamatana makompe, pakai to pala pendengar, bettuanna pensiun manenni. Pensiun ni pakkita dan sebagainya. Kani, narenrenna tama ke. Kani ustaz he, kani he, asa tasappai. Kami ketennianni alegu, maka iya na, kana, "Oi, nak, mitani tu assuro mubbiki, nak." Ih, kak magaki naseng pangaja-pangajari tu. Dari sana ke sini, na mette, Bapak. Iya tu na parenre tama, tapa maka di pangaja-pangajari tu, he. Ih, magai naseng. Iya mo aje boleh naseng nak yalla gai. Turi mi isi butturengngi. Ati kilala tenanyi masa nako di pengajari tau luppu. Macoa topi nanya. Lipat dua kali. Makkeda ka magi memang ide, tabagi naseppikku je nami, bagi na de upo mate. Makkero bacana pulangnga. De to mi pulangi makkeda pikku carata mabbagi ko matiki. Ini juga ini perlu, Mas, sekalian. Ternyata iya lapotto matoae engka purani terkejadian. Nak bagian memang ni barang-barang nallukku anakna, sekalinna malasai, degaga murusu'i. Apa degaga ri mabbere anakna? Iya, cedde miwale, iya, cedde miwale. Iku tu mi kamala, sa cocok ni, tu si mabbere. Dena pajapa, engkani to matoa masessa. Ini banyak terjadi, Pak. Tabe, ini maneng ke hadir. Iya. Jadi engka pengalaman siloruntu, alena meto cerita ka, wah, cucu iye. Nah, iya naseng ustaz, maddatu hetto galungnge. Jadi, purani ubagiang anakku, tapi dewarengngi sertifikatna. Pikku yaseng, podami bangke de na iye galutte di galutte, engka sertifikat tadi. Iya pa mappunnaiwi mate, Pak. Jadi, waturu memang ni sebelumna mate, Kak. Makanya mate, Kak, iyana tu wakkitaureng ya, Ustaz. Aja kamma na sepuro bagiang, malasa, Kak, bae sangedi, degaga na aku memmongkosoki, Kak. Apa engka tonga toji mau ki anak e, melle perru metto. Sitemmu kapang ku televisi. Telle galak-galakna anakna, duai mantrai, nantrai emma'na lokko panti jompo. Alasanna tidak bisa mengurus. Coba Bapak sekalian, nauzubillah, tennapodo aja napitakki Puang Allah Ta'ala pada-pada iye. Iye. Masa sehari-hari masalah surah tidak bisa mengurus orang tua? Hanya dua orang. Coba, sementara lapotto matoa, dua mi sibawa, nulle murusu sampai sekian anaknya. Itulah kelebihan orang tua, Pak. Iyaro onre mata siakko Sangata. 14 anakna, matei dua, silosi mani monro. Satu ibu, satu bapak, Pak. Bayangkan, wedding naurusu, napassikola, napanre, naga, anakna silosi. Sementara kadang ada anak, 10 orang tak mampu mengurus orang tuanya, hanya dua orang. Banyak terjadi, Pak. Engka to ero napalettu'ni orang tuana ku panti jompo, ipangajari mui jolo koro na panti jompo e, kene lahe, mbo te iyana ke, naseng ko mate baja sangede je muta pudangnga. La ilaha illallah. Taniana cerita, Pak, iye. Coba buka di media sosial itu, di HP. Iye, kametto tu wija malla perru, makkeda buka laki nangnge, makkeda tenrennuangngi je tu wijae, makkeda ka degaga cau itu ko idi memang nappa polei. Nah, iya tu yampengngi sempajangnge, Bu, de naweddingngi wakkeleki onro pentingna sempajangnge, de napada sekke'e, wedding nasekkekki anatta, wedding napuasangngi anatta, to, weddingki nahajia, weddingki naumrah, tapi sempajangnge, de nacocok makkeda wakkeleki anapa de je nako wassempajang ya. Nggak bisa. Makanya tabbuluta maga, tabbuluta madising, sarai meni aleta makkukkuewe. Sebelum nasaraiki Puang Allah Ta'ala. Sebelum nasaraiki pakampungnge. Tasarai meni aleta. Iya. Yang kedua, aja nabang aleta tasarai, tasarai toi to mateta. Apa iya to matewe bennengngi, tania to tuewe, masessai to matewe. Niga yo masuk koe, nomoro siddi tasarai indo'ta ambo'ta lisu ri pammasena Puangnge. Aja kamma tu ri aleta batturusu tapakanjaki, engka to matoe masessa, nengka anakna nasarai na de nengka nalai sara to matoanna. Ini penting, Pak. Iya. Sampai ada saya baca di salah satu buku. Iyaro seddi walli pannippi wenni Juma'a. Agi pannippiangngi jokkai ko yase'na kiburu'e. Naita maneng ero penghunina kiburu'e ro micawa-cawa, tapi engka naruntu ceddi cannunnu kasi, tuli cannunnu ero. Jadi nasaba cannunnu alelena menjadi perhatiangngi, nadappesi ero. Natanai makkeda, "Magi tosi idi cannunnu nangka manengngi tau mario-rio ro macawa-cawa?" Makkeda, "Iya naseng engka kasi anakku usalai tapi samanna de nengka ningerrang alettu iya wettu." Padanya apa yang terjadi, nakkutana kede kenroi monro tujunna wijatta. Kede engka tukku pasae, sunna pasae mabbalu daging. Walhasil terbangun seorang wali ini, laui sappai naruntu tongeng ko sunna pasae pabbalu dagingnge. Natanai. Makkeda, "Idi ga engka tomatoatta mateni?" Kede, "Iye." Kede, "De nengka tingerra-tingerrangi ro." Nasa idi mana tu podangnga wingerrang. Makkeda, "Iye makkukkue tomatoatta e, tabe, cannunnu i masessa." Jadi pekkoni pale, kede berusaha kirimkan pahala. Pada akhirnya nangi pabbalu dagingnge, sininna ro daging melo e nabalu. Yakko engka tau mangelli nahalalakengngi, diberikan kepada yang tidak mampu, niatkan pahalanya pada orang tuanya. Malam Jumat berikutnya, ipannippi sinangi wali, naruntu'ni kasi mario-rio macawa-cawa, nasa alhamdulillah, lettu'ni kirimanna wijakku. Iyanatu nassabari, idi tau tuewe, engka lalenna tulungi to matewe. Iyanatu sabana di to mate massama-samang. Nacabanna mate massama-samaki, Pak, namega to masessa, pola memangngi. Alamu decenna de to mate massama-samang. Jadi idi tau tuewe talai sara. Jadi engka biasa taneka makkeda, "Magi na elo doang to matewe, Ustaz?" Makkeda ka, "De nanulle melo doang, Pak, mateni." Jadi idi meni tau tuewe. Yang kedua, magi melo doang to matewe? Nasaba ero to matewe depa ga lettu, depa ga lettu. Coba nangkani informasinna kede lettu na suruga, Ustaz, aja na melo doang emma ta lettu ni. Kan depa ga lettu buku, Pak. Sekarang masih berada di alam barzah. Yasengnge alam barzah perbatasan. Yasengnge perbatasan. Iya tu alam barzah perbatasan lino siba akhirat. Jadi depa ga lettu akhirat tu, depa ga tama suruga, depa ga tama neraka, depa ga. Oh, komi bi perbatasangnge, nokkoni monro marejji papparessaewe, tapi ko loloski okkoe, ama materru. Mappada tu nanti mapparessa corona to? Okko tu perbatasangnge. Jadi ero wettu, Pak, masa corona, engka undangan kulo cabbengnge. Wah, nappai perbatasanna Soppeng siba Sidrap okko daerah Welongnge, tahang oto e. Tapi ya, supiri mana maccuritanga, apa matinro ka. Jadi paressa ki tu nange, kaga na pale tasa na semua kira ma tidur. Cellengi pammasena to Puang Allah Taala, kado iye, la jalan mi, Pak. Asa matinro, matinro. Asik apa pejabat pada tau biccu mi. Labe, lolos ki perbatasan itu. Nah, sekalinna tama si kota e, papparessa si tau e, si pigabua tau e. Corona. Makkeda Pak sopir, "Sudah diperiksa, Pak, di perbatasan." Tapi makkeda kuro papparessa, "Lewat, aman." Kapurni paressa perbatasannya. Jadi na aman ti ko perbatasannya, Pak, matteru aman itu matteru. Lettu makkukku ya aman lah, alhamdulillah. Pura paressa perbatasannya. Jadi engka metto ya sama sekali sintu begitu. Seterusnya saya diundang ceramah ke Papua waktu itu. Makkeda patelepongnge, "Cucu tu ingat Ustaz?" "Iya tu lao kami ko cucu ingatku. Asinang kami cucu ingat." Jadi pekko ni maka iya tame cucu ingatku de lao. Kede jolo pale bicara Ustaz. Bicara ni. Kani promosina. Sas, aman. Alhamdulillah, jokkana tu. Kada jadi ka de to nene cucu inga e. Nasa aman. Jokkana apa sekali. Iyaro yaseng pada to aga-aga syafaatna. Tappa engka yaseng syafaat. Iya ko pole syafaatna Puang Allah, Nabitta matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala, degaga amakki. Iya, iyani idi parellu paskalangnge, ipurennu termasuk syafaatna lima lebih Nabitta, perbanyak membaca salawat. Jadi tabe, talai sara to mateta, tillo doangengngi, tassidekkangngi, tassidekkangngi to. Ke masigi tabburuki. Iye, aja na bangsa tetap pertama. Pertama tu asenna indo'ta, ambo'ta ero matewe, Pak. Apa iya nene kasi de nanulle massidekka, jadi anakna mani wedding massidekkangngi. Makkuiro persoalanna. Apalagi tomatoatta riolo balala masigi. De najokka mana idi, we, pura makkui, Pak, ko mukuttuki massumbang, sideppe-deppe masigi, to mangoto lo Makassar, tania apa tu karena masigi. Makanya dia Pak guruki. Iya ko to lepas sidde masigi, aja tasalaiwi ko de tapura massumbang, asal engka mudi tapari kantong namo mani 10.000. Iya ko to massumbang 10.000, niakangngi, Puang, 5.000 indokku, ambokku, almarhum, almarhumah. Jaji lolongeng to indo'ta 5.000, engka to lolongeng idi. Jokka siki, engka si masigi onrong leppang. Aja tasalaiwi, mudi 5.000, Puang, 5.000 sumbangekku, 50% kasi untuk tomatoakku iya dua. Aga kelebihanna? Sininna masigi pura onrong massumbang selama onrong te makkasiwiang, maka semua pahalanya mengalir untuk orang tuata, engka to lokko idi. Yang paling hebat, siaga masigi yonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Saksi untuk siapa? Saksi untuk orang tuata nasaba engka anakna male sara, dan saksi untuk kita. Yang paling hebat lagi, yakko engka wija turi male sara panynyameng-nyamengngi dua pajajianna, imma gi mateni yaregi to mopi, de tamate ko de napuraki napanynyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Silakan coba. Iya, iya nengka tau tuli berusaha panynyameng-nyameng itu membahagiakan orang tua, apa kata Nabi? Ridallah fi ridal walidain. Iya tu riona Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Kadi riona Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Aga bettuangenni? Samanna sikongsi Puangnge itu sibawa tomatoae. Makanya Bapak yang hadir, iya kongka tau turi caddio-dio lokko anakna, maka itu Puang Allah Ta'ala akan juga ridho dengan anakta. Tapi iya kongka tomatoa, sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge taggattungi caina dua tomatoa. Makanya engka pura makkutana, makkeda magi sassi anakku, siapa aja betta. Makkeda ka iyaro ko taceri na taga tagora na sembarang upodangngi ka iyaro tu pakkoi. Sembarang tapodangngi. Jadi, agi-agi tapodangngi anakta anu maja, makkututu murkana Puangnge lokko anakta. Jadi, pekkoni pale, anakku de wacciangngi taceri, tapi pakanjaki bateta mabbicara. Aja ta sembarang podang anak asu, anak aga, iya salai bolai, mang, mang, leppu koto, magu, ai. Hati-hati. Tapi pekko pale, engka paddoanna pagguru ni gurutta, iya ko iceri wijai ipaccoi makkeda, "Allahu yahdik," tennapodo rekko patunjuk Puang Allah Ta'ala. Sambil diceri, ipodangngi baca, iya madecengi, we, aja takkorona, cacca mana Puang Allah Ta'ala itu, "Allahu yahdik," tennapodo pa narekko patunjuk Puang Allah Ta'ala. Apa maderri itu, melo manekki tu to mate mita anakta madeceng, Pak sekalian. Oleh karena itu, saya minta maaf, de upagguruki, makkeda yakko engka tau tuli mario paccaddio-dio tomatoanna, de tamate ko de napuraki napaccaddio-dio Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi berkah buat kita semua. Sehingga insya Allah inti yang kami sampaikan adalah talai sara aleta, talai sara tomateta, pakanjaki ibadata, urusu sedekata, urusu agamana Puang Allah Ta'ala, urusu masigina Puang Allah Ta'ala, naurusu toi pakkalinotta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin, bi barakatil Fatihah.